Буьйсанна божехкаш, дуьненчу дулато, Ӏуьйранна ламо гӀуш, тхан цӀераш техкина. Ла илаха иллаллах, эрзане баьннашкахь, налаша даккхина, терхашкахь лой хьийзо, зайша тхо Ӏамина. Ла илаха иллаллах, эрзане баьннашкахь, налаша даккхина, терхашкахь лой хьийзо, дайша тхо Ӏамина. Ла илаха иллаллах, халкъана, махкана, налаша кхоьллина, цаьршинна эшначохь майра дан хӀиттина. Ла илаха иллаллах, ламаналле чарчий маршонех хиъна, халонех бохамех тура чекхдиллина. Ла илаха иллаллах, ламаналле чарчий маршонех хиъна, халонех бохамех тура чекхдиллина. Ла илаха иллаллах, мокхаза ламанаш даш хилла лалара, дахарехь Ӏийсамехь яхь оха далур яц. Ла илаха иллаллах, бос Ӏаьржа латта молханах делхара, тхайша сий дохкина, туалет тӀе дозур дац. Ла илаха иллаллах, бос Ӏаьржа латта молханах делхара, тхайша сий дохкина, туалет тӀе дозур дац. Ла илаха иллаллах. Кхо цхьа цхьанненна арделла сапса дац, Ӏожалла ямаршо шиннех ца йоккхур ю. Ла илаха иллаллах, йижарша кхечанаш. Ла илаха иллаллах, эрзане баьннашкахь, налаша даккхина, терхашкахь лой хьийзо, дайша тхо Ӏамина. Ла илаха иллаллах, эрзане баьннашкахь, налаша даккхина, терхашкахь лой хьийзо, дайша тхо Ӏамина. Ла илаха иллаллах, халкъана, махкана, налаша кхоьллина, цаьршинна эшначохь майра дан хӀиттина. Ла илаха иллаллах, ламаналле чарчий маршонех хиъна, халонех бохамех тура чекхдиллина. Ла илаха иллаллах, ламаналле чарчий маршонех хиъна, халонех бохамех тура чекхдиллина. Ла илаха иллаллах, мокхаза ламанаш даш хилла лалара, дахарехь Ӏийсамехь яхь оха далур яц. Ла илаха иллаллах, бос Ӏаьржа латта молханах делхара, тхайша сий дохкина, туалет тӀе дозур дац. Ла илаха иллаллах, бос Ӏаьржа латта молханах делхара, тхайша сий дохкина, туалет тӀе дозур дац. Ла илаха иллаллах. Объявили наш День независимости. Сейчас он сам это рассказывает. Раз, два, три. Товарищи, дорогие наши гости, я искренне поздравляю вас и себя с первыми часами и первым днём гражданства суверенного государства. Декларация принята, и я при полном убеждении, что если даже у кого-то появится мысль противиться этому, то это будет потенциальный противник нашего народа. Республики и её народа окончательно и полностью утверждён, и он не подлежит обсуждению. Обсуждению подлежат вопросы двухсторонних межгосударственных, межправительственных отношений. Статус уже есть: независимая, суверенная, навеки вечная Чеченская Республика Ичкерия. И он не подлежит никаким обсуждениям, и тем более. Вай дегнех керсташ ю алу, вай ирс дайина дуьне, яр яйла хьо везачу Далла, бусулба са Нохчийчоь. Дог бехна берзанна гӀийла, валла вай ма хьежа соь, хьан седа лепийта сирла, со лайла хьан Нохчийчоь. Ла илаха иллаллах, ларъе везачу Далла хьо. Ла илаха иллаллах, бусулба са Нохчийчоь. Ассаламу Ӏалайкум, махкахой, вай тахана Ичкерин независимость 23 шо кхочуш вовшахкхетта ду. Дала хӀокху некъа тӀехь декъала хиларш, дӀакхелхинарш Дала декъала бойла. АллахӀ вайна маьрша, могуш вай цӀа дерзо сихонца пурба лойла-кх. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Салам-маршалла ду массо а ладугӀуш болчаьрга, махкахой. Вай тахана, Ӏумарца ма-баххара, 23 шо кхочуш Ичкери пачхьалкхе дӀакхайкхина хӀара де а ду. ХӀара де вайна тӀаьхьадогӀуш долчу чкъоранна хаа деза. ТӀаккха иштта цхьана яздархоша, цхьана поэташа а ма-баххара, шен къоман дӀаяхана йолуш йолу истори хууш воцчунна шен тӀаьхье хуург хир яц цуьнан. Цундела вай къаьсттина кегийрхошка хӀара де йозуш йолчу пачхьалкхе дӀакхайкхина де а ду, Ичкери пачхьалкхе. Цу заман чохь харжа ма-веззара вай Аслан Масхадов, тӀаккха иза а хоржуш, дуьххьара вай и независимость кхайкхочу хенахь хилла волуш волу Джохар Дудаев, цунна тӀехь Яндарбиев Зелимха, цунна тӀехь Аслан Масхадов, цул тӀехь Ӏабдул-Хьалим, Докку Умаровна тӀе кхаччалца вай кхелхина болуш болу вай паччахьаш, АллахӀ Дала гӀазот къобал дойла церан, иштта царна уллехь хилла болуш болу вай йижарий а, вежарий а, царна улле дӀа а хӀиттина, хӀара Ӏалашо дӀакхоьхьуш вай кхелхина болуш болу массо а йижарий, вежарий Дала декъала бойла. Оцу веза-сийлахь волуш Дала Ша тахана вай гӀийла миска, хӀокху Ӏазапехь лаьтташ долуш долу вай гӀийла миска нохчийн къоман тӀера хӀара Ӏазап, хӀара дӀа а айдина, вай вешан йозуш йоцу пачхьалкхе а йолуш, АллахӀ Дала вай цӀа дерзар, вешан пачхьалкхехь, ийманехь, исламехь, хаза Дала а, пайхамара ма-бохху, Ӏар дахар а лойла вайн веза волу Дала Ша. АллахӀ Дала вай барт цхьаъ бойла. Салам-маршалла ду-кх шуьга массаьрга, Дала декъала дойла шу хӀокху 6 сентябрьца, 23 шо кхочуш хӀокху дезачу денца а, иштта вай даггара декъала до-кх вай, вешан вай махкахой а. Дела реза хуьлийла шуна. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.